Heno'n Nghaerdydd, mae yna adran newydd o Brifysgol Morgannwg yn agor. Allwch chi gael maddeuant am beidio cyffroi gan hynny allan. Ond dyma'r unig ganolfan o'i math yng Nghymru, os nad ymhellach. O dan un to yr ATRiuM, mae'n bosib cael hyfforddiant i bron bob agwedd o'r diwydiant creadigol yn ffilm, teledu, cerddoriaeth ac yn y blaen. Alun sy yno yn yr agoriad swyddogol heno, ac mae'n noson lle mae'n ddigon o ser, yn dydi Alun? Yn sicr Branwen, noswetha i ti, ac un gair sydd i disgrifio'r adeilad lle mae'r ser na i gyd eno yw waw, 5 miliwn ar hugen o bunnau wedi ei wario ar yr adeilad yma i afforddi ser y dyfodol. Fe gewn ni air gyda rhai o ser y presennol. Ond cyn hynny, yn gynharach heddi, fe ges i air gyda brenhines ein hactio ni yma yng Nghymru, y fenyw sydd yn agor y noson heno, Sian Phillips. Heb os, mae Sian Phillips yn un o ser amlyca actio Cymru erioed. Goodbye Mr Chips yn y 60au a'i Claudius yn y 70au, Tinker Taylor, Soldier Spy, Dune, y sioe ar Marlin y Dietrich a'i ffilm llynedd Gigolo. Dyddiau yma mae'n gweithio llawer yn y theatr yn Efrog Newydd, ond heddi yng Nghaerdydd i fod yn rhan o agoriad yr ATRiuM. O'n i ddim wedi disgwyl lle mor brydferth a mor gymleth. Mae'n allwch chi wneud unrhyw beth yn yr ATRiuM, dysgu unrhyw agwedd o grefft neu... Ni'n gwybod mae'r talent wedi bod yng Nghymru ers degawdau, yn dwi? Of course. Chi'n meddwl bydd hwnna yn ffordd i gyfeirio'r talent yma yn well? O, dwi, does dim eisiau symud o Gaerdydd. Chi'n gwybod, mae hwn... Fydd yr ATRiuM yn cydweithio, wrth gwrs, gyda coleg cerddoriaeth a drama draw yn Cateis. A mae'r ddau o'n nhw gyda'i gilydd, mae'n beth hynod allan ni feddwl, does dim yn debyg iddyn nhw yn Llundain, chi'n bod, mae'n dod i Cymru, allan ni feddwl, ac ar dydd yn enwedig, reit ar y top. Pan ych chi'n edrych nôl ar Gymru nawr ac yn cymryd datblygiadau tebyg i'r ATRiuM mewn i ystyriaeth, sut ych chi'n edrych ar y sefyllfa o'r rhan y teledu, y ffilm a drama ac yn y blaen, o'ch safbwynt chi falle o edrych arno mewn tu fas, ynddo fe? O, mae wedi newid yn hollol, yn hollol. Allwch chi ddim dychmygu. Ond beth amdano chi nawr, beth sy'n gyda chi, beth allwn ni ddisgwyl o ddiwrth Sian Phillips yna mis o ddod? Wel, wy'n canu hefyd ar y ffwrdd, achos dwi'n mynd neud drama nawr, ond dwi'n canu, neud, wel, canu gyda bobl eraill. Dwi'n gweithio gyda Barbara Cook no Seal yn Llundain, yn y Coliseum, a wedyn ni'n gwneud fy siow fy hunan, chi'n bod? A, wel, wy'n fisi nes bod yn adolyg, a wedyn ni'n mynd nôl i'r Efrog Newydd i neud drama am ychydig fisoedd, a wedyn ni fyddai nôl yn Lloegr i wneud drama arall yn yr Hydref. Wel, gyda fi nawr, mae un o actorion amlyca Cymru a rhywun fydd yn cymryd rhan amlwg ym mywyd yr ATRiuM, Daniel Evans. Mae talent actio Cymru yn hysbys ers degawdau, Daniel. Os ydym eisiau lle fel hyn i hybu'r talent ymhellach? Wel, na'i ateb ni gyda chwestiwn falle. Y ni am y gorau i Gymru wrth gwrs, a pam nadol ni ddisgwyl y gorau, a dyma un o'r adeiladau y gorau dwi wedi bod yn ddyn nhw erioed. Mae yna dri studio recordio yma, mae yna theatr yma, mae yna lefydd ymarfer, a mae'n braf cael gymaint o ddisgyblaethau gwahanol o dan un adeilad, a mewn ffordd mae'r adeilad yn unigryw i Gymru. Ac felly, pam nadol ni fod yn cael adeilad fel hyn i dalent Cymru? Digon o reswm i ymfalchio, felly Daniel, diolch yn fawr. A dyma chi syniad o ba fath o adeilad yw'r ATRiuM mewn ychydig o dan funud yn dechrau nawr. Wel, un o'r rhai fydd yn arwen yr astudiaethau ffilm o fewn yr ATRiuM yw'r cyfarwyddwr Mark Evans. Wel, Mark, trwy diwetha o'n i'n siarad â ti ar Wedi Saith, o'n i mas yng ngwyl ffilm Berlin.
A'r bwriad yw cynnyrchu mwy o bobl o lefel hyn I fe mas I wyliau ffilm y byd? Ie, yeah, gobeithio. A ti'n meddwl, beth sy'n gret am yr adeilad yma yw bod, mae, bod nhw'n sawl disgyblaeth yn yr un to. A ti'n meddwl, mae byd diwydiant ffilm yn lle bach eitha unig am ellwaith. So mae'r cyfarwyddwr yn gallu siarad gyda'r actor, gyda'r cynllunydd, gyda'r cerddor fan hyn sy'n gret, ti'n meddwl. A mae eisiau llefel hyn os ei hybu diwydiant ffilm Cymru? O, sy'n bendant ac yn fwy na hynny, ti'n meddwl, pe fawn ni'n myfyriwr yn cedddeb ymwneud am y tro cyntaf, byddwn ni moyn gweithio, byddwn ni moyn mynd mewn i'r adeilad yma, ffindo beth sy'n ar gael, a mae'n adnoddau'n anhygoel I fod yn onest. Ffantastig. Ti'n meddwl bydd e'n stopio rhai pobl rhag gorfod meddwl bod rhaid mynd I Lundain? Wel, bydd hwnna'n greting, a dwi'n meddwl job ni fel pobl sy'n ymweld ac yn dysgu fan hyn ydy wneud yn siŵr bod y lle fel magnet, bod e'n lle bydd pobl sy'n fas moyn dod iddo fe. Falle bod e rhywbeth allwn ni ymfalchio ynddo fel Cymru, achos ti'n ddim yn dda iawn yn ymfalchio yn y llwyddiannau ni'n hynny, odyn ni? Na, ti'n iawn, a dwi'n meddwl bod ma'n wedi cael hanner y job yn iawn, dy fe, pensaerniaeth. Mae'n lle, pam ti'n dod mewn, mae'n rhoi argraff ffantastig i ti, a fel dwi'n gweud, bydde fe'n codi awydd arno ti'n gwneud y gwaith i fod yn fyfyriwr ac i weld beth sy'n ma, beth sy'n ar gael, ti'n gwybod? Wel, joi ar noson a pob hwyl i dy waith ti yn yr ATRiuM hefyd. Wel, dyna ni, pwy a wyr, na fydd yr ATRiuM yn cynnyrchu rhagor o Sian Phillipses, Daniel Evanses a Mark Evanses yn y dyfodol, Branwen. Yn sicr, Alun. Wel, cyn I ti fynd, mae'n edrych fel bod ni'n noson brysur iawn fanna yng Nghaerdydd heno, ond mae Caerdydd y ddinas sy'n mynd I fod yn brysur iawn dros y penwthnos hefyd yn dydy? Wel, mae yna ddigon o fwrl yn fan hyn, ond sicr ti'n iawn, Branwen, ond mae sylw y byd mynd I fod ar brif ddinas Cymru dros y penwthnos. Fe fydd na fwy o drafnidiaeth nag arfer, fe fydd rhai hewlydd, prif hewlydd y ddinas ar gai, ac mae yna reswm benodol am hynny, falle bydd e werth I chi checio beth yw'r ffordd orau I ddod fewn i'r ddinas dros y penwthnos os ydych chi'n bwriadu'n dechrau eich siopa Nadolig. A'r reswm pam? Wel, gewch chi wybod nawr.